Jemy butelkę i czekamy, czy spadnie. Level pierwszy. Level pierwszy. Level pierwszy. Butelka się nadal trzyma. Level drugi. Trzyma się. I level drugi też się trzyma. I level trzeci zaraz będzie. Trzeci butelka jest. No. Uwaga, butelka jest. Czwarty, dajesz no. Tutaj skoczy. Stój. I level czwarty wytrzymał. Teraz będzie level piąty, ja też tutaj na amortyzatorach. Piąty, albo szósty, nie pamiętam. Piąty. Dobra. Butelka przetrwała? No, ledwo co. Jeszcze będzie level szósty.